kwa sebaga sogete baliga seriwa abaga kababo niga bagambeire abaga kababo niga bagambeire diga barogi mo batabu seito gusiye diga barogi mo batabu seito gusiye emoti libero mo batabu seito gusiye oti libero mo batabu seito gusiye emoti enda mamu mo batabu seito gusiye moti enda mamu mo batabu seito gusiye emoti evitina mo batabu seito gusiye moti evitina mo batabu seito gusiye ya chiyo iru chumul chitiri chibeke chumul umbun handa kenye tukat mangora tukat iru dan kadabuka umumru machore ini Zaitu FM buya kigima buya mono sano mwancha motekereri idega chietri 14 chinse 11 chabona mugoroba Zaitu FM ne resire mugusi end mo Friday edition tariki 14 igotogose gesomo robuoka Riakimai 91 volume 25 enye kigima wetera sebirengo byemye yemene gutesa turanye igwandonsi igari tangani ngombata matara bwaganda banyana se studio kwa moyure gabo maye gange nchakore ibintu byaye kigima agotere gore habangina baito asebinyoro bito gabo omwana woma bamumito nyaboke umwana woma bamumito nyaboke abangina mbatebye andasya se monyi wete abangina mbatebye bakuru gutamato tiga barogi mo batabu seito gusiye tiga barogi mo batabu seito gusiye emoti enda mamu mo batabu seito gusiye tienda mamu mo batabu seito gusiye emoti libero mo batabu seito gusiye tie libero mo batabu seito gusiye emoti elitini mo batabu seito gusiye emoti enda mamu mo batabu seito gusiye niga mukuganya abana baino basoke niga mukuganya bana baino basoke asiba gosoka baiwa ngambu ya bale asiba gosoka baiwa ngambu ya bale asabuna tenengu sabutali ataka asabuna tenengu sabutali ataka bali bangu mokobori naki akwaso mwana soka buya kigima karibu sana matara bwaganda manyene karibu sana imiaseito embu ya mano sana omararia bano nero Zaitu FM sire mugusi gotoro wasomoro wendu mo twarangambia nkwaligania se studio karibu sana matara bwaganda Riakimai teri gwachire nkuma sabiri osoke mwana mwaligania na ntevinga Riakimai ne monto chire nkuma kiro montange gusiengima no bwatete inse karibu sana korante byango introduction wangu nimotegera kumanyanga ngoyo kuwa na tata wangu fake inde gaiga ngoyo abatagarire baito oyo gakorukunga Andrew Matara aganda na ari korukwe nkoba kanga rukwe gekone kanga rukwe nyakaruga bana nyora nga marieta amuna ngono kwebaka na bongo no kwebaka marieta katabwa atigento gekwe kumu wakini bano bintu ngo smile bire ebintu nabakororanga into byachakire ko babuya woeterase omugambi Samuel yose okemwa ebyagara inchewe bugimo bwana kanya natakire gusala n'umusikire no gusalenda no kwirana nanga ngasikie na akole myaka yiga inyomberi twagache tigwate kwagacha inyomberi nabona abwate birengerero n'echindoto mono mone karengo kora chikomposition cyane igo konyora butuko onkorota namanya korota nga igona gachire nyumba ekoroba kubona no na yagachire bantu bali gwanje manya bali gwanja nabako nakurute ibintu kujegoro bano nyora nyumba anko iguswa anyari gete mbiya mono karibu sana karibu mbiya mono skema karongorgere Riakimai 91 jazz ne bande na igusi yeito negatiji band chiri chinkoro ekara 91 kolenge mwanya bogote 91 lyachagete miremo buya kegima tibe sina gosire gabu aina maene lyachagete gas wana mwakorere gas kuro 1991 mpaka bona iga bakabota ko sarendo muziki ngiye kogera ogo sarenda noko igon konyora nga nabombugetio muziki omuya bano omanyekanete gusiengima bano lakini bona asichi producer eji igo bakoyo siereri bano
bono ng'abantu abo sinsokereti musiki ning'enda ororo nonye nkero mbakonga tokwegwa nokomanya igo nkogenda onatabe ng'achire koti obugeti nchiri kogorwa bono nkumi chieturu ne chingaki nkumi ngirende geko chieti chiaete ense yonse onye nchiri kogorwa bono bono nkumi yani okonyora ng'egari agotarera nayo mogorerete egari agotara nje mogorerete into byagokora byonse pina yagotumeka irita ria kimahai matara bwagande banera gotumeka igo bono kwegendera lakini kwanyora ng'aye tubwati kende gionsi timbwati kende igo bono ikaira ng'abono karanga igoro producer gotaka gutuga muziki inki kiagere togacha kurina mangano muziki bono kwere no kwane ekere miaka yarache kurwa sogete bangereria alusi ndo chingana ri wasogete ngereria mwerio na sogete ngereria mwerio bono kurweria kana nyanga na irera nibo bana no ana babuginga batai bono rende na toebu mugano ngaito kuchigosokeria kiagara tokoriego bana totakorigia ana alternative cherede naende bana inche bono ko na asairo mugondo kokorera no na bantu mirimo bana ndoranga na abana bautigandara bakora nindema yani bakekondo gwara gwaka kondo ngwaka mugondo kabisa nkwa gusiringi 50 itukorigima kuruma biyagoro bana bono ngabora ngale ninginda akole bono tigankole bono katokire tenka onkonyore simu bana nakubura ni simu tata bonne yango ngakia kwana buye ano maite akwana munumya umuntu wa mabira bana ano muntu muya kara kwana igo kunga manyinga iga bari birira ngai ngojero kwana maina na bakaru muntu nyasaye bono nkubwate simi nkonyora gontebinga ngochande seino ichoko barararia kimane ndwani chasi kiago no kubaigwa bono tokatwara obwa banga baminto gage bana ngakiko sago chogo chacha kona gatole bono gotono kubugulira niko tokonyora ngoyo ga na akera tupokulitie byombo kuchinga abantu na bakumeti bana okay agasio karioka bono gotoika gako no kongoche abarocha mabira mange nkaite ngekiripu ekyo na akabegete na batwarita mabira mange sana mbiya mono kiba nonda tere obe Nelsoni kiba nonda kwane obe baminto kiba nonda tere obe Nelsoni kiba nonda kwane obe baminto ndo wale rosira utarwale tiosira ndo wale rosira utarwale tiosira chara ya itabanto achari ne bibao chara ya itabanto achari ne bibao metwe watiabanto sebirengereryo metwe watiabanto sebirengereryo tokona kulira nakyo butaka bwato jana tokona kulira nakyo butaka bwato jana tokonyole simi tukana kuburanya tokanyole simi tukona kuburanya simi yene yango ya Samueli yose simi yene yango ya Samueli yose mwana ole bokemwa yali bali masa mwana ole bokemwa yali bali masa kenyoro ya sosera momura bweliso kenyoro ya sosera momura bweliso kanara goto tebya chingero jainone chinganso kanara goto tebya chingero jainone chingiya niwe temba konye seba nonda nyale niwe temba konye seba nonda nyale nge momenye buya buna bantu bande nge momenye buya buna bantu bande buya kigima turagwatire break ga wasengera turagwata mugano yo engenge kwanyorete simi bona gaikese kenyoro gabo mukamwariga ni muchika karacho muchika bono nakia kwa gartoka mwamini ngo monto yo tange producer ichinde chionsi chiko cha gutulira ndo muziki itonyoro andi twakure bono twaherire bono ntukia garete nkamwamini ntuma ite producer ichi to chato sokero kumaga bana njia na wikana na simichi ito chirale ngakitomanyete lakini yo yone rega chite paka nyumba bana anya moko ligiriria lia sense megeta matoka akaya kuminga na gama no menyete bana singa matena no menyete manja ligitanga ni ngararanga garara mabira manga bana kagero kamwami no tango yo na barankonye takubika na producer ichinde chionsi ila barankonye ngwara temete ko korobo tukibwa gura amanyegoro ya Samiri yose karanga ngwa maite buli bosani ko nyama manyanire basi akarabona agenda mbali ngine mbaramamba bana abo mwakirite simga mubori ngaki Samuel yose bana no yonko igwa sagera aterete bana aganta bingo no montomu naje ngamini ngamaina no montomu ya bana nari naturiyo mwana bana matuko tairachi atara ke simi ya kabere ya kabere ya kabere ya gete simi bana nko bairani Nairobi bana kabeta yali
tukagete nobuli tukanya gari yachi yachire bono munango kwanaga Nairobi inde Nairobi no turiga atari Nairobi abo nero kurusti gusie transport kirege ndagutire kire kama agateba ngandete gukinie bandi kire kama na tu akora masaji tumenye tubuwa kire kama ntuntu ana kumanyanga na ntu awate bese ndo tu ajitse makama sa go marusti ule ngainunchwe okaremanga kiwana muntu musati kantira bana gako bakebe bana kara ontu bwati kende gionse ayo gutira ryo koko obori kuno muzigo ryo rindi ndaka kwete bana ogatira ryo kamugachaka mazoezi tugatira ryo tukaswamwaye tukachaka mazoezi amaje no are to gwesibia tukuragira bya bono ngaranga bujitinyi gwezingenda bana bono muka etwikira wana mwaikira mwachire ne ba chingero chinye volume 25 gasingi yake mabundara wakira chinko binga ne gasingi amakorete ga una tegero kwa bangina gasingi ya ogwasamirio soke mabado ne gasingi ya egwatabo semi ga bume ya ne bangote nguchana utoro muchana banta banyangera bitu babone ga bagotera basani babo kwanja na bagotera umuntu lakini nga basemi mbuye ime erega emetinga kitiga moto giye basanange kende lakini arategere chingera anchi gwatabo semi chiagwe gasingi mwakorete nonye myaka yaraherire gwa irene za muziki wakorere gasingi yambia mona sai bono egento kende bwango gontora na maiga igoro muziki ori Kimai bono tuchakire maiga bono 1991 iyi ekare mwachage to muziki igo muri family nkorengi bandi ya Kimai igo muri family ngakimo kumeta bantu bamomba chayani ngakimo wo chamwa koro muziki tokore merani to muziki nabo gwate mangana makomu bana naende muntu mune kiongozi nabo wikoba malemereri bana wikoba malemereri naende bano muziki yo korerkana ngaigonga muna na ororeri bana kiagara ntemune nakinete bana nyorete magukuru gagotera sana bana ari gotera pakoro iyeria mariga bana nkanywana na tato mitonere nubukana ari kubugu kana na babugi paka igaba no to abere banta bana bana otoroje kuna kubwako bacho wichi njoke igona abugia tukagiriria twakinire igono roreri muchagite family yonsi mukaratega to chama nito gendereri tukaranga to chama tukakagira muziki na bora sukutwara kende bana bono twayobugiri gocho bono katokanyanga tukutugutwa iganga kanya ito ikibone ngakiyo ko yo kotigarire ngama tukatutigende ntokanya anoma eteliria wasalendire bana madena ni unkoko yukunya bana Digo isiro ko yigera yati chaka ko yuwa to ya nsinyire andaka kwa isiro ko yuwa wono le mereria ko ye teacher kwa wati bana engere nere genyi kigi manene to konanye bwato kaga kiranga ntete ko launch chingere change chionsiri to kulia rero egitano roreria na ichaga to gatebanga bona singe nchunga bosenso kuria na bwate mangane yebo kanona nchite kangenderere mokaranga tikatobeke nando gatebanga bona ase volume yenya volume 25 tato sokinga egitano roreria katoranye bwato kake igonda rakwali bagajide kaisana ndo oranye bwato kurumeka kabu ere matageria wanchanga nere matara bwaganda matara bwaganda akina lera tigante mona kuiwe matara bwaganda akina lera tigante mona kuiwa eiteke tokabuya kamera njeyo gekogenda nororeri egiteke tokabuya kamera njeyo gekogenda nororeri barokoro kwambuka nakinete njenga nyora no moterie barokoro kwambuka nakinete njenga nyora no moterie tatomito mugakaganda nabayere nigare ko buyobokano tatomito mugakaganda nabayere nigare ko buyobokano akabuya magambo nabaya monake birigo simbo eto akabuya magambo nabaya monake birigo simbo eto ayitaka ko ganda doro delia omanya kuwera bano chali sibosire nsumbututa abana nikura sosale narizoni wama sokoro ya yenubu kanali kobuya narizoni wama sokoro ya yenubu kanali kobuya chemisi waeto sokoro ya yenubu kanali kobuya chemisi waeto sokoro ya yenubu
Chindakwana likubuya Chisakoro Chindakwana Lero bali kubuya nibali wakanwa Chisakoro Chindakwana Lero bali kubuya nibali wakanwa Lakini amatukaya Bantu bakubuye gitego bachaire Lakini amatukaya Bantu bakubuye gitego bachaire Kakayera tuchaire Twachie kuneke bano twasinyirwe Ekero tutara Wanywera nigo tukuna kugambwa bobe Ekero tutara Wanywera nigo tukuna kugambwa bobe Ekogera tukugambwa Twachie kuneke bano twasinyirwe Ekogera tukugambwa Twachie kuneke bano twasinyirwe Muna maukura gote Nini nyolira gakondo baminto Nini nyolira gakondo baminto Gakondo kenga monto baminto Okimari yerete. Gakondo kenga monto baminto Nini nyolira gakondo Nini nyolira gakondo baminto Nini nyolira gakondo baminto Gakondo kenga monto baminto Gakondo kenga monto baminto Nini nyolira gakondo Nini nyolira gakondo baminto Nini nyolira gakondo baminto Gakondo kenga monto baminto Gakondo kenga monto baminto Nini nyolira gakondo Nini nyolira gakondo baminto Nini nyolira gakondo baminto Gakondo kenga monto baminto Gakondo kenga monto baminto Nini nyolira gakondo Umurupuri wenu na Duncan Abuga Munguma Chore Iliyo Zetu FM. Uyamono sana Gitanororeria Tokidega chitire 33 chabono mugoroba Seito murubali wendo mo Friday edition Ngombata matarabu waganda ria kima 91 Jasa studio Karibu sana Imiakisi na nyamira watanyarugwetera 100.3 na resiri magusi Asensemo ya mtandao tanyarugwetera www.seitofm.co.ke Loud and clear Team Diaspora mbiyamano sana Brani Nyabuto koruba Manama City hatanga niko ndani Yamono kegima Brani Nyabuto Manama City na korora watabanga naonde meyendumo Watabanga naonde kegima nkobwa ete biyamano sana Bono matarabu waganda turagenda n'umugano bono tashaka umugano ori yakimayo manyene kuru 91 mwachagete engere ntangani mwasogati buna yakimayo neririye Angare ntangani twasogati yakimayo Ne yali gukwana maita abantu mbale bana okonyora bangi tukungainirira Muntu nabakungaineriri nga umuchango nkolere gintu giti Lakini yakarachangirwa kore gintu ngao bana kubwakiria ari tabante ira bamuchangire Yana kie kitu azarete na kia alingi kwase komba. Kialingi karankoligiririga iga karana ra twara kwa nae kando. Na nyoranga ngere chinge sinyinge tochibwatiri chintangani. Tubwati no ene yemo. Ngaichi achiete. Chi producer chibwate. Aya bono tubwati kinde giyo. Tubwati mbwati ngo chikubasa banyona nese gitu tetukurwa. Bona yo gochinyora kurwasa o chitegara kurwasa basani. Kurwasa basani bali bagolete. Bona. Wane kiagara ndutu akande studio. Oli akobera mali ase Oyoko tolengani Mario. Muna tokora kurwako beko mubuko tatagenda. Ogenda. Igo twahita niraga twakuriko record. Mangana yero. Igo hono gikirabone gatubwati chingero volume 1 2 3 paka nchiyo. Paka 5 paka 7 kwanza anja kirite 8. Ora nyole ngutwale moyo chakirite. Kinande inero ndanye kurasa basani. Bano. Ayo manyene tubwati producer nyoranga iga mwargo soki iga kurwabo Montosira. Mondosira jondo jonge foli mubori watemete koliya producer jinserende nga maybe ikumete monto masato ikota no nesegi nga kingango bintu byane ninjete pakasa yomo pakke bina to gambra emyake to nenusu angete kabisa ko tabanga to kubata jinse bana ko baita bono kumi egento monta go itira bane ndo jone kya ona kyo koli na bukya bete ibano kaombikera wanga to konyara moto wala kana nyaranga ki wato waka nkundi wakirkunya sinonya ale utamisa mkono wako chingero nchiro cha kortiga singi emyaka ya maega une yamangana ye chai kolengene gatie chingero karango tegana mama tanga cha kortiga singi cha kortiga singi tujibwate no nchiro chi
tinchibwat echincha okorata kende yonsi ne yenga ongana yebuse siara macho usengo eh na baya lenge komuna nera te ko etekende no nek tinkeroji ya chabo chikamati na uchaji na bachia sirite na wachia sirite igo ayabona igo tere to menya kanite gusira kini kende nkenyo ga konya to manya kanite kini kende kitai igo bono igo rocha mangana asura cha konya kan volume 25 wasogetie enyi igo ndo chenga na roboli na bwatire koboko ndo chenga nere rago konya ra twist ya kwanza already ya koire ndo chenga go smile bijaiga already ya konyire ende ya bokiria mashabiki konya jitima itinga mashabiki itu na bara abantu baitu na bara baja paka ngumbu kiso cha ngumbu na ndo ko yitindi komanya ngo ntegerera bali bana bono muno naje tega na naje komanya ngakumba abantu baitu bali na ende bali chinsi cha ngumbu wata mabera mangi bana bagotegera bakubwatinga nkairi akimaibona bachiete bakubwatinga iyo baka bachite guchi biya mono sana teto na samotegereri akigo turamwari baganera ara rutambo to maybe na batiri bura rakobori meanwhile mwancha motegereri sangana intuetere noti sano nebere sana este mwenye isano nemo hisano nebere isano nemo ogokwana na matarabu aganda se studio live we wetera sibirengo bya menu test nyo kubate bori nderi yonse nabo koboria korabori nga kibachage think yeko gara plan kibabwate ko chimutuga abona kibanyorero monto ko bakonya okobaitie se babonte gweta plan kibabwate chimutuga iga aina rambonte toraboria matarabu aganda monyene wetere notice sano nebere isano este yemo inye isano nemo eyemo Site FM nero esiro yomokusi